Helo pawb a croeso I sesiwn y Carfan Cymru, blwyddyn 11 fan hyn. Yn y sesiwn yma, ni'n edrych ar adweithiau cymegol ac egni, sef 15.4 mewn gwyddoniaeth dwyradd, a os chi'n gwneud gwyddoniaeth triphlyg, 12.4. Mae fe'n uned eitha byr fan hyn, so fel arfer cymryd cwbl o wersi o fewn yr ysgol I cyflhau, so fi'n gobeithio bydd ni'n gallu mynd dros lot o'r pethau yma heddiw a mae yna nifer o gwestiynau ar diwedd I chi treialu a mae pob cwestiwn tua'r un fath mewn aroliadau. Fi yw Mr Mason, byddai'n neud y sesiwn I chi heddiw a mae dyn ni Miss Booth ar y Q&A. So os ydych chi yn y cwestiynau, newch yn siŵr bod chi'n gosod nhw mewn fyna a byddai'n gallu ateb unrhyw beth I chi moyn gwybod. Mae yna tymed bach o delay fan hyn. Ar pryd mae hon yn dod trwyddo I chi, so os chi yn gofyn cwestiwn ar sleid penodol, newch yn siŵr bod chi'n gofyn, bod chi'n cyfeirio at y cwestiwn penodol. Okay, so jyst I ddechrau da, cynnwys, mae dyn ni copi o'r manyleb, neu dim jyst y manyleb, y cynllawiau ddysgu athrawon fan hyn. So mae dyn ni'r datganiad manyleb, a wedyn mae fe'n rhoi sylwadau ar y pethau sydd angen I chi wybod ar gyfer yr uned yma. Okay, so mae hon yn bras, ni'n edrych ar newidiadau tymheredd a trosglwyddiadau egni, proffilau egni ag dweithiau endothermic ag exothermic, egni actifadu, okay, a hefyd cyfrifo newid egni a gweithio gyda data egni bondiau. Okay, byddwn ni'n canolbwyntio ar y ran olaf fan hyn, okay, achos dyna ble mae'r swmp o marciau yn y cwestiynau yma yn ddod. So gan I edrych ar y ddechrau. Okay, so adweithiau cymegol. Mewn unrhyw adweith cymegol, mae yna ail trefniant o'r atomau yn yr adweithyddion I creu y cynhyrchion. Okay, so beth sy'n digwydd fan hyn, ni'n gallu gweld yn yr achos ar y chwith fan hyn, mae dyn ni'r atomau ni'n dechrau ta, mae angen I ni torri'r bondiau rhwng rein, a wedyn, mwyn creu'r cynnyrch mae bondiau newydd yn ffurfio. Okay, ni'n gallu gweld yn yr achos yma, ar y dde, mae dyn ni heian yn adweithio gyda oxygen, sef O2, okay, so mae'n Fe plus O2 I ffurfio Fe2O3. Okay? Mwyn cydbwys yna, mae angen 2 fan hyn, 4 fyna a 3 fan hyn. Okay? So mae bondiau fan hyn wedi cael eu torri rhwng yr oxygen a'r oxygen. Does dim bondiau torri rhwng yr heian. Okay? Ond wedyn mae bondiau newydd wedi cael eu creu rhwng yr heian a'r oxygen ar yr ochr dde. So, wrth I ni torri bondiau, okay, mae adwaith cymegol yn mynd ymlaen, mae angen rhoi egni mewn I torri'r bondiau. Gallwn ni meddwl am hwnna fel pobl yn dal dwylo. So, os oes pobl yn dal dwylo fan hyn, mwyn torri'r dal dwylo yna, okay, so torri'r bondiau, mae angen rhoi tymed bach o egni mewn. So, mae angen tynnu'r breichiau I ffwrdd. Gallwn ni cymharu fe fel yna. A beth sydd dyn ni wedyn yw mae dyn ni'r atomau ar ben ei hun, ar yr ochr dde fan hyn. So, a wedyn mwyn creu bondiau newydd, so ar ôl i'r bondiau cael eu torri, mae egni'n cael ei ryddhau wrth i'r atomau ail drefnu a chreu bondiau newydd. Okay? So, yn gyntaf, mae dyn ni torri'r bondiau, a mae angen rhoi egni mewn ar gyfer hwnna, a wedyn mae torri bondiau yn ryddhau egni, so creu bondiau newydd yn rhoi egni allan. So, os ni'n edrych ar proffil egni, a'r cysyniad yma o egni actifadu unrhyw adwaith. So, os ni'n mynd ar cynnydd yr adwaith, efallai bod yr egni ar hyn o bryd ar y lefel yma. Ond pob tro I ni'n neud adwaith, mae angen rhoi egni mewn I dechrau'r adwaith. Okay? A ni'n galw hon yn egni actifadu. So, egni actifadu yw'r safswm egni sydd angen I dechrau adwaith. Okay, so beth bydd yn digwydd? Mae angen I roi egni mewn. So beth pob tro mae hwn yn digwydd, mae'r llinell yn mynd lan. Okay? A wedyn, yn dibynnu ar faint o egni mae rhaid I roi mewn a faint o egni sy'n cael ei ryddhau, mae'r llinell yma mynd I dod nôl lawr naill llai i'r lefel yma, ble bydd yn dod yn uwch na beth ydyn ni ar y dechrau, neu bydd yn gallu dod lawr yn is na'r egni o beth ydyn ni ar y dechrau. Okay? A ni'n galw rhain yn adweithiau exothermic ac endothermic. Mwy o manylion am hynna yn y sleidiau sydd I ddod. Okay? Ond ni'n goffo meddwl am yr egni actifadu yma. Ymddeiriadau. Okay? Yr egni actifadu yw'r egni sydd angen I ni roi mewn mwyn cychwyn yr adwaith, sydd dyn ni lan y top. So,
Yr isafswm egni sydd angen mwyn cychwyn adwaith. So, fel sy'n cael ei dangos fan hyn, okay, mae'r egni actifadu yn cael ei cymryd o'r llinell ble mae dyn ni'r adweithyddion lan i brig y mynydd. Okay, cyn iddo fe dod lawr. Yr un peth sydd dyn ni fan hyn, o'r adweithyddion fan hyn lan i brig y mynydd. A ni'n gallu gweld hwn, mae wedi cael ei labelu ar y naill ochr gyda egni actifadu. Okay, mae'n bwysig, cysyniad bwysig a diffiniad bwysig sydd angen i chi dysgu yw hon. Okay? Newch yn siŵr bod chi'n neud e cyn i chi wneud unrhyw asesiadau. Wedyn, mae fe'n dweud ar y gwaelod fan hyn, oherwydd mae mwy o egni'n cael ei ryddhau nag sy'n cael ei roi mewn yn yr achos yma, mae newid egni yr adwaith yma yn dod lawr. Okay? So mae faint o egni sydd gan y cynhyrchion yn llai na'r egni sydd gyda'r adweithyddion. Okay, mae'n nodweddiadol o adwaith exothermic. Yn yr achos yma, mae mwy o egni yn cael ei roi mewn i'r adwaith, so mae egni'n cael ei amsugno i torri'r bondiau, fel sydd wedi digwydd draw fan hyn. Ond, wrth ffurfio'r cynhyrchion, does dim siwr gymaint yn cael ei ryddhau. Felly mae'r newid enthalpi yma, neu'r newid egni yma, yn mynd lan. Okay? Mae'n nodweddiadol o adwaith endothermic. So ni'n goffod meddwl am egni actifadu. So pe bai fi'n neud profil egni am adwaith exothermic. A ffordd fi'n hoffi meddwl am egni actifadu yw, mae yna person bach lawr y gwaelod fan hyn. Gan i wneud llinell fan hyn, okay? Yn ceisio cicio pêl. A mae'n ceisio cicio pêl lan i top y mynydd, sy'n mynd i disgyn lawr i'r ochr arall. Os nag yn ni'n rhoi digon o egni mewn, byddai'n cyrraedd y pwynt yma a byddai'n disgyn nôl. Okay? So ni fydd, os ni'n cofio bod adweithyddion ar yr ochr yma, a'r cynhyrchion ar yr ochr dde, os nag os digon o egni dyn ni, mae'r pêl yn mynd lan a mae fe'n dod nôl i'r adweithyddion. Sy'n meddwl, dyw'r adwaith ddim yn cymryd lle. Ond os ni'n rhoi yr egni digon i cael y pêl i brig y mynydd, byddai'n mynd dros y top i ffurfio'r cynhyrchion. Okay? A'r faint o egni sydd angen wneud mwyn cael ei top y mynydd fyna, ni gael hon yn egni actifadu. Okay? So, analogy bach, jyst i ddangos i chi beth sy'n digwydd. So, os nag os digon o egni dyn ni, ni fydd yw'r adwaith yn mynd ymlaen. Okay? Mae'r isafswm sydd angen yn ni yw faint sydd angen i'r pêl mynd dros mynydd. Os ni'n meddwl am hon wedyn, gan i dweud bod regni actifadu yn swm penodol, enghraifft, 100 kilojoule am pob mol o sylwedd. Os ni'n rhoi mwy o egni yna ar ffurf gres neu ar ffurf trydan, okay? Bydd y pêl yn saethu dros y top, okay? Ac wedyn dweud, okay, bydde definitely yn gweithio, bydd yr adweithyddion yn ffurfio'r cynhyrchion, okay? A bydd yr adwaith yn mynd ymlaen yn fwy cyflym. So, o ble ddaw ac i ble aeth yr egni yma? I ni'n gallu meddwl am cymegau fel storfa egni cymegol. Caiff yr egni hwn ei stori mewn bondiau cymegol. Mae gan pob gwahanol fond cymegol gwerth penodol o egni. Enghraifft, so os ydyn ni carbon wedi bondio i hydrogen, mae gwerth yr egni yna yw 413 kilojoules ar gyfer pob mol. So mwyn torri'r bonds yna, okay, mae rhaid rhoi mewn 413 kilojoules am pob mol o sylwedd sydd dyn ni. Okay? Mwyn torri carbon i nitrogen, mae angen rhoi 293. Mae gan pob un o'r ein gwerthoedd gwahanol yn dibynnu ar pa mor gryf yw'r bond. So beth ych chi'n gallu sylweddoli fan hyn nawr, wrth i bondiau dwbl ffurfio, enghraifft lawr fan hyn, gyda carbon i carbon neu carbon i oxygen, mae'r gwerthoedd yma tymau bach yn uwch, oherwydd mae bond dwbl yn gryfach na bond sengl. Okay? A wrth i ni dod reit lawr ar diwedd fan hyn, i nitrogen wedi bondio yn covalent gyda bond triple. Fan hyn, ni'n gallu gweld bod y gwerth yn 941. Mae angen rhoi lot fawr o egni mewn mwyn torri'r bonds na. Okay? Dyw hon ddim just yn egni sydd angen rhoi mewn mwyn torri bondiau, ond wrth i bondiau ffurfio, okay, mae'r egni yma yn cael ei ryddhau. Okay? So os ni'n ffurfio bond oxygen i oxygen yn y cynnyrch, bydd 495 kilojoule per mol o egni yn cael ei ryddhau. Okay? A ni'n goffod meddwl am hon,
okay, gyda'r syniad o'r proffil egni yma. So, pe bai mae dy fi bond CH, okay, yn torri, beth sy'n mynd i digwydd fan hyn, bydd'r egni, un eiliad, sorry, egni actifadu ar gyfer hon yn gwerth 413 kJ per mol. Okay? Os mae rhywbeth arall yn ffurfio, okay, byddai'n dod lawr a byddai'n ffurfio ar y gwerth penodol ar gyfer yr holl bondiau sydd dyn ni yn y cynnyrch. Okay, so mae newidiadau mewn tymheredd yn digwydd yn aml yn ystod adweithiau cemegol. So gyda adwaith exothermig, dyma adwaith ble mae tymheredd yn codi. Okay, so enghraifft, os roi magnesium mewn i acid, mae yna swigod, ond mae'r tymheredd yn cynyddu yn sylweddol. Fe bai chi'n gwneud hon mewn gwers neu yn lab, byddwch chi'n gallu teimlo ar gwaelod tiwb prawf bod y tymheredd yn cynyddu. Ond hefyd, ni'n gallu cael adweithiau endothermig ble mae'r tymheredd yn gostwng. So enghraifft yna yw ammonium nitrate ac acid. Ac unwaith eto, byddwch chi'n teimlo ar tiwb prawf bod y tymheredd yn gostwng bod yn mynd tymau bach yn o'r. So adwaith exothermig yw lle mae egni'n cael ei roi allan i'r amgylchoedd, sy'n achosi tymheredd yr amgylchoedd i cynyddu. Okay? So fan hyn, mae egni'n cael ei ryddhau fan hyn, okay, sy'n cynyddu'r tymheredd. A un ffordd ni'n gallu meddwl amdano fe, os ni'n meddwl am y gair exo, mae exo yn swno fel exit mewn Saesneg. Okay, so os mae mewn exit, chi'n mynd mas, ac felly mae'r egni yn yr adwaith yma yn mynd allan o'r adwaith. A ni'n goffod meddwl bod yr amgylchoedd, neu yn yr achos yma, okay, yr acid, okay, a mynd i cynyddu. Gyda adwaith endothermig, mae egni'n cael ei cymryd mewn o'r amgylchoedd sy'n achosi tymheredd o'r amgylchoedd i lleihau. So, endothermig yw ble maen nhw'n amsugno mwy o egni, exothermig ble maen nhw'n ryddhau lot o egni. So, adwaith exothermig, dyma'r proffil egni ar gyfer ar yr ochr dde yma. Okay? Ble mae dyn ni adwaithyddion yn ffurfio cynhyrchion, ond mae'r swm o egni yn y cynhyrchion yn llai na beth sydd dyn ni yn yr adwaithyddion. Okay? So mae'r egni fan hyn, os mae'n dod lawr, mae hon mynd i bod yn gwerth negatif. Okay? So, minus egni. Achos beth sydd wedi digwydd, mae hon wedi dod lawr o ble oedd e i ddechrau da. So, caiff egni gres i'w ryddhau'r amgylchoedd, felly mae'r adwaith yn colli egni. Mae rhan fwy o fadweithiau yn exothermic. So, os ni'n meddwl am holosgi unrhyw beth, so os ni'n llosgi glo neu llosgi pren, mae'r amgylchedd yn mynd yn dwym. Dyna pam ni'n defnyddio fe ar gyfer cynhesu'n tai. Okay? Gall honna fod gyda glo, olew neu nwy sy'n dod trwyddo un tai ni. A hefyd mae resbiradaeth yn adwaith exothermic, so mae'n ryddhau egni. Mae fe'n gwerth egni negatif, gan fod egni yn cael ei colli i'r amgylchedd. So ni'n goffo meddwl am yr egni sydd yn y system, neu sydd yn yr adwaith ar hyn o bryd. A os mae'r egni yn cael ei colli i'r amgylchedd, mae yna llai o egni yn yr adwaith nag oedd sydd i ddechrau. So mae'r gwerth, unwaith eto, yn negatif. Gwrthwyneb yna, mae dyn ni adweithiau endothermig gyda'r proffil egni draw yr ochr dde fan hyn. Mae fe'n bwysig iawn bod chi'n dysgu sut i llunio'r proffilau egni yma. So, mewn adwaith endothermig, caiff egni gres ei amsugno o'r amgylchedd. Felly mae'r cymegau yn ennill egni. A dyna pam mae'r llinell ar y diwedd gyda'r cynnyrch yn uwch na beth sydd dyn ni ar y dechrau. So, ni'n goi plus egni. Ni'n rhoi egni mewn i'r adwaith yn yr achos yma. So, ychydig o adweithiau sy'n endothermic, mae photosynthesis yn un enghraifft ond fe. Okay, ni wedi sôn am un cwpl o sleidiau nôl, so ammonium nitrate ac acid. Okay. Ond does dim llawer o adweithiau endothermic. Mae'n gwerth egni positif, a mae'n bwysig i gofio, gan fod egni'n cael ei amsugno o'r amgylchoedd. So, yn y canllawiau i ddysgu, mae fe'n dweud fan hyn i ni fel athrawon, nid oes angen chi alw enghreifftiau o adweithio endothermic i gof, ond mae angen gwybod bod adweithiau hylosgi a niwtraleiddio yn exothermic. So os ni'n llosgi unrhyw beth, llosgi yn llawn mewn oxygen, a ni'n niwtraleiddio, enghraifft,
acid ac alkali, mae'r adweithiau yma yn exothermic. Okay? So maen nhw'n rhyddhau egni i'r amgylchedd. A dyna un enghraifft fan hyn. So pe bai mae dyn ni acid hydrochloric gyda sodium hydroxide i ffurfio sodium chloride plus dŵr. Adwaith nodweddiadol, okay? Ni wedi mynd dros cwbl o sesiynau yn ôl. So acid plus metal hydroxide yn ffurfio halwyn plus dŵr. Bydd y tymheredd yn yr adwaith yma yn cynyddu. So mae'n rhoi increase mewn gradd Celsius. Okay? Mae fe'n bwysig bod chi'n gwybod y bethau yma. Okay, so crynodeb bach fan hyn. Adwaith exothermic, adwaith endothermic. So, mewn adwaith exothermic, mae'r tymheredd yn codi. Mae egni'n cael ei ryddhau i'r amgylchedd. Mae'r egni yn cael ei ryddhau wrth creu'r bondiau... Mae'r egni yn cael ei ryddhau wrth creu'r bondiau newid yn uwch na'r egni sydd angen i torri'r holl bondiau'r adweithyddion. Okay? So mae'r profil egni yma yn edrych fel hyn. Okay? Mae'n newid egni negatif achos ni'n dod lawr. Gyda'r adwaith endothermic, mae tymheredd yn gostwng achos mae egni'n cael ei amsugno o'r amgylchedd. Mae'r egni yn cael ei ryddhau wrth creu'r bondiau newydd yn is na'r egni sydd angen i torri'r holl bondiau ar adweithyddion. So ni'n dechrau fan hyn, bydd ni'n mynd lan wrth torri'r bondiau, ond llai o egni'n cael ei ryddhau, so mae dyn ni gwerth positif, okay, o egni yn y system neu yn yr adwaith. So, cwbl o cwestiynau i chi nawr. Byddai'n gadael digon o amser i chi cael rhwng pob un o'r rhain, cyn i symud ymlaen i'r ran nesaf. So, yn dweud, lluniau profil egni ar gyfer adwaith exothermic, endothermic, gan labelu yr adweithyddion, y cynhyrchion, yr egni actifadu, a newid egni cyfan yr adwaith. Fi'n mynd i roi cwbl o munudau i chi nawr, os chi'n gwylio hon ar fideo, i fi'n awgrymu bod chi'n rhoi pause arno fe cyn i chi cael yr atebion. Gallwch chi wneud hon gyda darn o bapur. Munud bach arall. Okay. Rhaid chi cofio beth yw'r tuedd ym mhob profil egni. Yr egni mynd lan ydy'n mynd lawr. A labelu'r adweithyddion y cynhyrchion yr egni actifadu i'r newid cyfan, egni cyfan o'r adwaith ym mhob un. Okay, gen i edrych ar atebion fan hyn. So, ar gyfer y profil egni adwaith exothermic, mae'n dechrau'n uchel, yn lan, dod lawr ac yn dod ar draws. So, rhoi adweithyddion ar ochr chwith, cynhyrchion ar ochr dde. Cofio adweithyddion beth sydd dyn ni ar dechrau adwaith, cynhyrchion yw beth sydd dyn ni ar y diwedd. Yr egni actifadu fan hyn yw'r egni sydd angen i roi mewn, cofio, mae'n cico'r pêl dros y mynydd. So fan hyn, fi'n rhoi label fe EA, egni actifadu. A wedyn, newid egni cyfan yr adwaith yw, sy'n mynd ar y llinell dot yma ar draws, beth sydd dyn ni ar y dechrau i beth sydd dyn ni ar y diwedd. So hon yw delta H. Okay? A fi'n dweud yn yr achos yma, mae delta H yn gwerth negatif. Ar gyfer adwaith endothermic, fi'n dechrau yma gyda'r adweithyddion, mae fe'n mynd lan ac yn dod lawr, ond does dim siwr gymaint o egni'n cael ei ryddhau, felly mae'n dod ar draws y ffordd yma. Unwaith eto, mae dyn ni adweithyddion ar y dechrau, cynhyrchion ar y diwedd. Os ni'n cofio, egni actifadu yw'r egni sydd angen i cico'r pêl dros y bryn. When ni'n dechrau fan hyn, mae fe'n mynd o fan hyn reit lan i'r top.
dyma'r egni actifadu. A newid enthalpi neu newid egni'r adwaith yma yw o'r llinell adweithyddion i'r cynhyrchion. So fan hyn I fan hyn, dyma delta H. A yn yr achos yma, mae delta H yn positif. OK, cwestiwn nesaf. 20 eiliad bach fan hyn I chi, mae cynhyrchu ammonia yn adwaith exothermic. Ticiwch y blwch wrth ymyl o diagram profil egni sy'n dangos adwaith exothermic. Edrychwch ar beth sy'n digwydd i'r egni ym mhob un. 10 eiliad bach arall. Yn disgwyl bod cwestiwn fel hyn yn eitha syml a byddwch chi'n gallu ateb rhain yn eitha cyflym. OK, so da iawn fan hyn. Os ydych chi wedi rhoi tic fan hyn am yr un cyntaf ar gyfer adwaith exothermic. Cofio, exothermic yw ble exit, fel mae gres yn dod, mae egni yn dod allan o'r adwaith, so mae'r egni yn yr adwaith yn mynd lawr. A cwestiwn arall cyn I ni symud ymlaen. OK, so mae hwn yn tyfu bach fwy darllen a deall, oedd e'n clymu mewn gyda'r cwestiwn arall. So, just I chi cael wybod ble byddai'n gallu cael ei tynnu mewn ar gyfer yr asesiadau sydd I ddod. So, pa fath o cwestiynau arall sydd yn gallu, maen nhw'n gallu gofyn I chi ar yr un pryd. So, mae'r tabl yn dangos canran cynnyrch yr ammonia o dan amodau gwasgedd a tymheredd gwahanol. Defnyddiwch y wybodaeth yn y tabl I ateb rannau 1 a 2. So, nodwch beth sy'n digwydd I cynnyrch yr ammonia wrth y tymheredd codi. A mae un gwneithurwyn yn gwneud y proses heiba ar 200 atmosffer a 450 grad Celsius, tan yn ellwch y canran bras o ammonia sy'n ffurfio o dan yr amodau hyn. Fi'n ei roi munud bach I chi I edrych dros hon a'i ateb. Eiliad arall. So, os chi'n tyfu bach mwy o amser, chi'n gwylio hon ar recordiad, gwasgwch pause, a wedyn gwasgwch play os chi'n moyn gwybod yr ateb. OK, so ni'n gallu gweld wrth i'r tymheredd codi, mae'n mynd o'r chwith i'r dde yma. Ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd I cynnyrch ammonia. Wel, ar gwasgedd 100 atmosffer, okay, mae cynnyrch ammonia yn lleihau. Just I wneud yn siŵr, fi'n mynd I check on yn erbyn y gwasgeddau arall. Gyda 200, mae cynnyrch yn lleihau, a 400, mae fe'n lleihau unwaith eto. So, beth sy'n digwydd I cynnyrch ammonia? Okay, mwyn ateb yn llawn, mae'n lleihau wrth i'r tymheredd codi. Okay. Mae'n dweud mae'r lleihau gallwch chi roi mewn mae'r cynnyrch yn lleihau wrth i'r gwasgedd y tymheredd codi. So, mae'n dweud rhaid, mae un gweithurwyr yn gwneud y proses heiba 200 atmosffer a 450 grad Celsius. Right, so beth ni moyn edrych fan hyn yw, ble mae fe'n 200 grad Celsius, 200 atmosffer, sorry, a ni moyn 450 grad Celsius. So, mae fe'n mynd I bod rhwng y ddau yma. So, beth ni'n edrych am yw, ni'n neud ar y pwynt yma. So, bydd ni'n disgwyl bod cynnyrch yr ammonia mynd I bod rhywle rhwng y dau rif yma. Wel, 40 a 18.3. Wel, dwi'n definitely ddim yn 10, ond mae 30 rhwng Mae 30 rhwng 18 a 40, so gan ni just cadw hwnna fyna, just rhag on. 40, na, bydde definitely ddim yn 40, achos ar 400 grad Celsius yn 40, so bydde'n llai ar hwn, a 50, na, so ni wedi dod o hyd i'n ateb ni fan hyn. OK, so cyfrifo newidiadau egni. Os yn agos dych chi cyfrifiannell, I fi'n awgrymu bod chi'n mynd ati I all un nawr. Okay. Achos bydd angen defnyddio hon tyfu bach o gwaith rifedd yn dod mewn i'r uned yma. So dyma
adwaith creu ammonia. Beth sydd 'da ni? Hydrogen a nitrogen yn ffurfio ammonia. A'r hyfaliad symbol fan hyn 3H2 plus N2 a mynd i 2 lot NH3. So mwyn creu y cynnyrch sef ammonia, y peth cyntaf sydd angen wneud yw torri'r bondiau rhwng yr hydrogen a'r nitrogen. So, i torri'r bondiau mae angen egni. So, mae angen egni i roi mewn ar gyfer torri'r bondiau rhwng hydrogen a nitrogen. A wedyn, mae creu bondiau yn ryddhau egni. So, wrth ni ffurfio'r bondiau sy'n mynd NH3, mae rhain yn ryddhau egni allan. So, gwahaniaeth rhwng yr egni sydd angen i torri'r bondiau a'r egni sydd angen ei ryddhau, pan fydd bondiau newydd yn cael ei ffurfio, sy'n penderfynu ar yr adwaith yn un endothermic neu'n un exothermic. A dyna ble byddwn ni'n gallu gwneud cyfrifiadau bach mwyn pennu os yw adwaith yn un neu'r llall. OK, so dyma'r enghraifft sydd 'da ni. Okay, gael ei ysgrifennu hon lawr. So mae 'da ni 3H2 plus N2 yn mynd i 2 lot NH3. Okay, mae'n adwaith cildroiadwy fan hyn. Ond dyma beth sydd 'da ni. Okay, so mae fe'n rhoi gwerthoedd bond ni ar gyfer torri pob mol o bondiau hydrogen. Mae angen 436 kJ o egni. So achos mae angen torri, mae 'da ni 3 lot o H2, mae angen 3 lot o 436. Wedyn, mae angen 944 kJ ar gyfer pob mol o egni i torri y bondiau rhwng nitrogen wedi bondio nitrogen gyda bond triple. Okay? So, os ni'n cyfrifo yr egni sydd angen i torri'r holl bondiau, yna 436 plus 436 plus 436 plus 944 yw 2252. Ar yr ochr arall, hyn ni'n ffurfio bondiau newydd. Okay? Bydd y gwerthoedd yma'n cael ei roi i chi. So, gyfer ffurfio bond nitrogen i hydrogen, mae'r gwerth yn 388. Ond lan y top fan hyn, achos da ni 2 lot o NH3, mewn 1 lot o NH3, mae yna 3 bond nitrogen i hydrogen. So mae 'da ni 3 lot o 388. Wel, achos mae 'da ni 2 lot yn nhw, mae 6 lot o 388 draw o'r ochr yma. So mwyn ffurfio'r bondiau newydd, mae 388 lluosi gyda 6, 2328. Mae'r egni'r adwaith yma wedyn yn hafal i'r egni sydd angen i torri bondiau, sef y gwerth cyntaf, minus yr egni sydd angen i ffurfio bondiau. So, mae'n dweud fan hyn, mewn adwaith endothermic, fe fuasau'r rif yn positif. Ond, oherwydd 2252 minus 2328, fan hyn yw minus 76, mae fe'n adwaith exothermic. A pe bai fi'n wneud rhyw profil egni ar gyfer hon. So, dylwn nhw i bod fan hyn, mae'n adwaith exothermic. So, yn gyntaf, mae'n rhoi egni mewn. Wedyn mae'r egni na'n cael ei ryddhau, a mae fe'n dod lawr i'r lefel yma. So fi'n rhoi adweithyddion fan hyn, a wedyn ymgynhyrchion, ymddiheriadau, tyma bach y llanast. So yr egni sydd angen rhoi mewn fan hyn, mwyn cychwyn yr adwaith, yw'r egni sydd angen i torri'r holl bondiau. Ond mae hon yn gwerth 2252 kJ. Dyna beth sydd 'da ni ar y dechrau. Pryd mae'r atomau wedyn yn ffurfio bondiau, mae'r gwerth mae fe'n actually dod lawr fan hyn yw 2328. A dyna pan mae'r llinell yn dod yn is na beth oedd e ar y dechrau. So egni acti dyfadu fan hyn bydd 2252 kJ per mol. Ond oherwydd mae mwy o egni sy'n cael ei ryddhau, delta H, neu newid enthalpi'r adwaith, fan hyn, delta H yn hafal i minus 76 kJ ar gyfer pob mol o sylwen. Mae'r gwerth yn negatif. Okay? Mae'r egni yn yr adwaith wedi gostwng, ac felly mae fe'n adwaith exothermic. So, holl bwysig i chi cofio, newid egni adwaith yw egni torri bondiau, tynnu egni creu bondiau newydd. So, os mae'r gwerth yn negatif, mae'n adwaith exothermic. Os mae'r gwerth yn positif, mae fe'n adwaith endothermic. So, gan i edrych ar cwbl o cwestiynau. So, enghraifft fan hyn. Okay, so, mae dyn ni 2 lot o HBr yn troi i fod yn hydrogen ac i fod yn bromin wedi bondio i bromin. Okay? So, ni'n gallu ysgrifennu hon yn ôl yr hyfaliad. 2 HBr yn mynd i H2 plus Br2. Un eiliad, sori, neidio ymlaen i fi. So'r egni, mae fe'n rhoi y gwerthoedd egni bond yma i ni.
Okay, so beth sydd angen i wneud fan hyn nawr yw cyfrifo'r egni mewn, sef yr egni i torri'r holl bondiau ar yr ochr chwith. Wel, 2 lot o 366. Mae dyn ni HBR, okay? Ond mae dyn ni 2 lot ohonyn nhw, so 366, lluosog gyda 2, 732. Yr egni allan wedyn bydd yr egni sy'n cael ei rhai wrth i hydrogen ffurfio, HEH, 436, plus bromin i bromin, 193. So, 629 yw hwn. So, newid yn yr egni yw yr egni sy'n cael ei roi mewn, minus yr egni sy'n dod allan, 732, minus 629, y gwerth plus 103. A unwaith eto, os fi'n gwneud y profil egni, so dyn ni egni ar yr ochr, a wedyn cynnydd yr adwaith, so wrth i'r adwaith mynd ymlaen, bydd y tro yma bydd yn mynd mewn y ffordd yma ac yn dod allan, a mae'n newid egni fan hyn, o fan hyn lan i'r top, yn plus 103 kJ per mol. Okay? Gallwn ni hefyd labelu, egni actifadu bydd 732, a wedyn yr egni sy'n cael ei ryddhau wrth dod allan yw 629. Okay? Ond just trwy wneud y cyfrifiad yma, 732 minus 629, mae fe'n dweud bod yr adwaith yn un endothermic. Enghraifft arall. Okay, ble mae hydrogen a chlorine yn dod at ei gilydd i ffurfio 2 lot o HCl. Egni mewn yw yr egni sydd angen i torri bond hydrogen i hydrogen a'r egni i torri bond chlorine i chlorine, sef 679 yn cyfanswm. Yr egni sy'n dod allan yw 2 lot o'r HCl sy'n yn ffurfio, 864. So, egni i mewn minus egni allan, neu egni torri bondiau minus egni creu bondiau, 679 minus 864, mae'r gwerth minus 185, felly mae'n edwaith exothermic, achos mae'r gwerth yn negatif. So, gan i dweud gweithio trwy'r siampl fan hyn. So, mae methan, nwy naturiol, hefyd i gael mewn olew crai. Pan fydd yn llosgi mewn air, mae'r adwaith canlynol yn digwydd. So, mae'n rhoi i chi ar ffurf hafaliad, ond hefyd, beth sy'n bwysig, mae fe'n dangos i chi y bondiau yn glir, beth sydd â chi. Mae fe'n rhoi fan hyn, symiau cymharol egni sydd angen i torri'r bondiau yn yr adwaith. Okay? A wedyn fe'n gofyn i chi. Okay, defnyddiwch y gwerth o egni bond yn y tabl i gyfrifo'r egni cymharol sydd angen i torri'r holl bondiau. O, mae hwnna'n gret, maen nhw wedi torri fel lan i ni tymau bach fan hyn. So, ni beth ni angen fi wneud fan hyn ar gyfer y rhan cyntaf yw gyfrifo yr egni sydd angen i torri'r holl bondiau yma. Okay? Yn gyntaf, mae angen i fi edrych ar y math o bond, a hefyd y nifer o bondiau sydd ydy. Okay, wel, mae dydi carbon wedi bondio i hydrogen fan hyn, ar ochr yma. Carbon i hydrogen fan hyn, carbon i hydrogen fan hyn, a carbon i hydrogen fan hyn. So mae yna 4 bond carbon i hydrogen mwyn torri. A hefyd, mae angen torri 2 lot o oxygen i oxygen. So, mae'n gwneud 4 carbon i hydrogen plus 2 oxygen double bond oxygen. A wedyn fi'n gallu mewnbynnu rifau ar gyfer pob un. So 4 lot o 413 plus 2 lot o 498 yw 826 plus 966 yr ateb 1822. A fi'n gallu rhoi hon lawr fel kilojoules. Dyna beth yw'r gwerth maen nhw wedi rhoi i ni. Wedyn, mae'n gofyn yr ochr arall. Yr egni cymharol sy'n cael ei ryddhau pan cael bondiau yn y cynhyrchion ei ffurfio. Wel, nawr ni'n edrych ar yr ochr dde. Mae angen i sylweddoli, right, fan hyn, mae da fi 2 lot o bondiau C, double bond O, un ar yr ochr yma, a un ar yr ochr arall. A lan y top fan hyn, mae da fi 4 lot o bondiau O i H. So ni'n edrych ar y llinellau, beth maen nhw'n cysylltu ar hyn o bryd. So mae oxygen i hydrogen fan hyn, oxygen i hydrogen, oxygen i hydrogen, oxygen i hydrogen, 4 lot ohonyn nhw. Os fi'n mewnbynnu rheina, so 2 lot o C double bond O, a 4 OH, 2 lot o'r gwerth sydd dyn ni lawr fan hyn, 805 plus 4 lot o 464, yn hafal i 3466. So nawr yn dweud, cyfrifwch egni cyflawn ar gyfer yr adwaith, defnyddiwch ei ateb i nodi ac egluro ar yr adwaith yn exothermic neu'n endothermic. Bydd yn rhoi fan hyn, y gwerth cyntaf 1822 minus 3466 yw minus 1644. So mae rhaid fod yr adwaith fod yn exothermic gan fod yr newid egni yr adwaith yn rif negatif. Okay, so mae'n bwysig fan hyn bod chi'n cofio na. A os ni'n edrych nôl, mae hwn yn adwaith nodweddiadol hylosgiad. Okay? Methan yn llosgi, dylai fe fod yn adwaith exothermic, fel yr esiamplau yw'n ei wedi sôn.
OK, so fi wedi rhoi cwbl o munudau I chi treialu'r cwestiwn yma. OK, mae fe wedi cael ei rannu lan I chi yn barod. OK, tyfu bach fwy syml na'r un diwetha. OK, cyfrifwch cyfanswm yr egni sydd angen I torri'r holl fondiau yn y moleciwlau hydrogen a'r moleciwl nitrogen. Cyfanswm yr egni sy'n cael ei ryddhau pryd yw'r holl fondiau'n ammonia yn cael ei ffurfio, a defnyddio'r atebion I rannau I cyfrifo newid egni cyflawn. Byddai'n rhoi tua 4 munud I chi. Cofiwch I ddefnyddio y cyfrifiannau. Bydd caniatâd I chi cael un mewn aroliadau neu unrhyw asesiadau sydd â chi. Defnyddiwch e. Os chi yn talentog a chi'n gallu gwneud e mewn pen chi, mae hwnna'n gret, ond cofiwch pob tro I ail cyfrifo'r cyfrifiannau just I wneud yn sicr. Ni ddim moyn colli marciau hawdd. Cwpl o munudau ar ôl, okay. O ran yr amser byddech chi o fewn unrhyw asesiad, 5 marc fan hyn, falle tybio bod tua 6 munud I chi wneud yr holl beth yma. Tua munud a hanner ar ôl. OK, dod tuag at y diwedd. Cwpl o eiliadau I fynd. Os chi'n gwylio hon ar fideo, chi'n moyn rhoi gwasgu pause, cael tyfu bach mwy o amser I wneud e. Mae'n iawn. OK, gan I edrych ar yr atebion fan hyn. So, yr egni sydd angen I torri'r holl fondiau I 2253. Yr egni sy'n cael ei ryddhau pan mae'r holl fondiau yn ammonia yn cael ei ffurfio yw 6 lot o NH, so 6 lot o 391, 2346, a wedyn newid egni cyflan 2253 minus 2346, newid egni minus 93, okay? Pe bai cwestiwn yn gofyn, ydy hon yn adwaith exothermic neu'n endotherm, byddai'n dweud exothermic oherwydd mae'r newid egni wedi mynd lawr, okay? So unwaith eto, yn clymu mewn gyda proffilau egni, byddai'n edrych yn tebyg I hon. OK, so ni wedi dod at diwedd y sesiwn yma, ond fi'n mynd I fynd trwy cwbl o sleidiau fan hyn, so jyst rhoi tymed bach o amser I chi edrych yn nhw, felly os mae'r fideo yn mynd allan, chi'n gallu rhoi pause, a wedyn bydd yr atebion yn dod lan ar y diwedd.
So cwestiwn cyntaf fan hyn. Dwi ddim yn rannu fel lan mewn I 3 gwahanol ran. Mae angen chi wneud popeth mewn un go fan hyn. Peth pwysig fan hyn yw I cyfru yr holl bondiau. So ar yr ochr chwith, un CEH, un C double bond O, un CEO, un OEH a 2 lot o HEH sydd angen I torri fan hyn. So gwasgwch pause, rhowch go arno fe. Mae'r atebion dyn ni fan hyn. Os ydych chi moyn edrych dros. So mwyn torri'r bondiau, mae angen 2,850 kJ per mol. Cyfanswm fan hyn am creu bondiau I 2,985. Felly newid egni'r adwaith yw minus 135. A cwestiwn olaf fan hyn yn fwy tueddol I cael ei gofyn mewn aroliad uwch. Yn hytrach na sylfaenol. A ond y tro yma, mae fe'n rhoi I ni egni bond, sulfur I oxygen. Mae fe'n dweud I ni beth yw cyfanswm yr egni sydd angen torri'r bondiau yn yr adweithyddion. So mwyn torri'r holl bondiau sydd draw fyna, mae'r gwerth 2,587, a mae'n rhoi beth yw gwerth torri bond SO. So mae'n gofyn I chi, yn hytrach na beth yw'r cyfanswm yr egni, mae'n gofyn I chi faint o egni sydd angen I torri bond oxygen I oxygen. Wedyn ni'n cyfrifwch newid egni cyflawn ar gyfer yr adwaith. A mae'n dweud cwblhewch y proffil egni ar gyfer yr adwaith yma. So gwasgwch pause, os chi'n gwylio hon ar fideo. Os dim digon amser I mynd trwyddo fe yn y sesiwn yma nawr. Mae'n dangos chi'r atebion yn 10 eiliad. So yn ateb i'r un cyntaf, 495. Ar gyfer yr ail ran, newid egni cyflawn ar araith minus 551. Ac felly, mae fe'n adwaith exothermic, so byddai'n disgwyl gweld bod llwybr yr adwaith yn mynd fel hyn, a just I wneud yn sicr, byddwn ni'n labelu cynhyrchion. Diolch yn fawr am rando, a fi'n gobeithio bod chi wedi dysgu cwpl o pethau fan hyn, neu mae wedi cyfiawnhau beth chi wedi dysgu yn ystod yn yr ysgol. Diolch yn fawr am rando.